Tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ning 2023 ning, January shata 29 shana shiga ni hpe ngai Shri Christina na tishna tang madun sa wa na re. Maja ningli Gallery hte hkrang ban soi ai sara sara ni kaw na woi awn ai hte, Laiza Muklung kata kaw hpaw da ai maja ningli hkrang ban madun gawk kaw, hkrang ban hte seng ai ta hpaji madun lamang hpe galaw ai re. Hkrang ban hte ta hpaji rung rai madun lamang hta ndai lang na, madun poi hta gaw hkrang ban dut shale ai lam hpe mung galaw ai rai nna, hkrang ban hte ta hpaji rung rai dut la lu ai kaw na, salam shadang 80 hpe gaw hpyen yen ni hpe karum jaw na re lam, maja ningli hpe woi awn galaw nga ai sara, Dumhpau Hkun Lat kaw na tsun ai. Dai na madun gaw ndai lai e, paji hte lamu pinya ni hpe madun ai, nna ndai paji ni hpe ma dut ai, ye dut ai ngu ndai, anhte ndai dut ai kaw na me ya, ra hkyek hkyek nga ai ndai hpyen yen ni shara de anhte ni gaw karum sa wa nga na i, ndai paji ga hte lamu rung rai ni dut ai kaw na ndai i, ndai 80 ya hkainung hpe anhte ni gaw karum mat wa na re ai. Ya na zawn, hkrang ban madun poi galaw ai gaw, tinang tinggyeng akyu ara a matu chyu sha n re ai sha, Myen hpyen gumshem dap ni a majaw, mara kata, hpyen yen tsin-yam hkrum sha nga ai mung mare masha ni hpe, dang di dang dep ai hku nna, shang lawm madi shadaw ya mi yu ai majaw, mayam manghkang law law nga ai lapran kaw na, hkrang ban madun poi byin hkra, hkyen lajang galaw wa ai re nga nna, lamang hpe woi awn galaw nga ai Kiki tsun ai. ခဲဆိုတာ အဓိကတော့ ဒီမှာ ကျွန်တော်တို့ နေထိုင်ရတဲ့ ဒီနေရာ ပတ်ဝန်းကျင်ရဲ့ အခြေအနေက အဓိကတော့ transportation ပေါ့နော်၊ သယ်ယူ လမ်းပန်းဆက်သွယ်ရေး အဓိက ခက်ခဲတယ်။ အဲဒီအတွက်ကြောင့် ကျွန်တော်တို့ ဒီပန်းချီကား သယ်ယူပို့ဆောင်တဲ့နေရာမှာလည်း ဒီ delay ဖြစ်တဲ့ နှောင့်နှေးကြန့်ကြာမှု အပိုင်းတွေ အများကြီး ကျွန်တော်တို့ ကြုံတွေ့ရတာပေါ့။ ဒါက ဒီပြပွဲတစ်ခုအတွက်ဆိုလို့ရှိရင် အဓိက အနှောင့်အယှက်တွေ ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်။ ဟို လောလောဆယ် ခေတ်အခြေအနေအရလည်း မကောင်းတော့လေ။ အဲ့လိုပါပေါ့။ ဟိုပါပေါ့နော်၊ ကျွန်တော်တို့ ပြောချင်တာတော့ ကျွန်တော်တို့လည်း ဒီနေ့ဒီချိန်ထိပေါ့နော်၊ ဟို စစ်အာဏာသိမ်းပြီးကတည်းက ကျွန်တော်တို့ တတ်နိုင်တဲ့နေရာနေပြီးတော့မှ စစ်အာဏာရှင်ကို တော်လှန်ဖို့အတွက် ကျွန်တော်တို့ တစ်ထောင့်တစ်နေရာ မည်သည့်နေရာမဆိုပေါ့နော်၊ ကျွန်တော်တို့ ပါဝင်ပြီးတော့ လုပ်ဆောင်ကြတယ်။ အဲ့လိုပဲ စစ်အာဏာရှင်ကို မကြိုက်တဲ့လူတိုင်းလည်း ဒီလိုပဲ ပါဝင်ပြီးတော့ လုပ်ဆောင်နေကြမယ်လို့ ကျွန်တော်လည်း ယုံကြည်တယ်။ ဆိုတော့ တော်လှန်တယ်ဆိုတာက ဟို နည်းပေါင်းစုံနဲ့ပေါ့နော်၊ ဟို တတ်နိုင်တဲ့ဘက်ကနေပြီးတော့မှ နည်းပေါင်းစုံ တော်လှန်လို့ရပါတယ်လို့။ Hkrang ban hpe hpan mali manga madun da ai rai nna, madun ai lam hpe bat mi galaw sa wa na re. Ndai maja ningli hkrang ban madun gawk hpe shata mi kaw kalang madun lamang galaw nga ai re majaw, myit lawm ai kadai rai tim, manu jahpu n jaw ra ai sha, sa shang yu mai ai hte, sumla hte seng ai laika buk ni hpe mung sa hti hka da mai ai re nga nna, matut tsun ai hpe shi saw Amun tang madun da ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw, Danai Awng Lawt maga n-gu hte lusha htaw shalai ai lam hpe hkum pat da ai majaw, Awng Lawt mare masha ni hkawm sa hkawm wa hte lusha mari lu mari sha ai lam hta yak hkak nga ai lam mare masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Awng Lawt mare masha ni gaw hka lam hku nna sha, gun rai htaw shalai la nga ai sha n-ga, hkawm sa hkawm wa hkrun lam mung, hka lam hku nna sha dingyang lai nga ai re. Myen hpyen gumshem dap ni gaw hka li daru hpe pat kau ya ai majaw, mare masha ni hkawm sa hkawm wa yak hkak nga ai re lam chye lu ai. Ya ten hta mare kata kaw, gat seng ni hta mung gat rai law law n nga ai rai nna, myi kaw na la dut nga ai si maw si mai, jum sau shakau ni hpe manu sharawt na dut sha nga ai majaw, da lahkawng masum lu mari na gumhpraw, shat da mi a matu sha rai ai masa de du nga ai lam mare masha ni tsun ai. Awng Lawt mare masha ni gaw lai wa sai ten hta, lai ai kawng lam hpe mung Myen hpyen gumshem dap ni dap jung shara jahkrat wa nga nna pat kau sai re. Ya ten hta hka lam sha dingyang lai hkawm nga ai hpe mung, pat da ai hpe galoi ten hpaw ya na re n chye, aten galu na wa yang gaw, mare masha ni n-gu lusha dum hprut wa na hpe myit tsang nga ai lam matut tsun ai kaw na chye lu ai. Ya ten kaw na mungkan shiga ni hpe ngai Tsun Lup Mun Ja kaw na tam madun sa wa sa na re. Ya aten, Myen mungdan gaw Karai Kasang ra ai madang de du nga sai hte, shinggyim nga pra masa gaw myit mada shara n nga nsin krung de du nga sai lam, UNOHCR shinggyim ahkaw ahkang hte seng ai UN salang, Volker Turk kaw ndau laika shapraw da ai hpe rai ta shiga hta tam madun da ai. UN salang tsun da ai hta, Myen mungdan gaw shinggyim nga pra ahkaw ahkang gaw laning hte laning hkrat sum wa ai re hte, Myen hpyen gumshem dap gaw mung shawa ni hpe makawp maga na malai mungkan hpyen tara upade hpe tawt lai nna, gumshem ai lai ladat hte dingsa gasat nga ai masa gaw grau grau sawng wa ai re. Mung shawa hte hpyen hpe karan ginhka lam n nga, laknak kaba ni hte dingsa gasat ai, nbungli bawm ni hte gap gasat ai lam ni, mare wan nat ai lam ni hpe Myen hpyen gumshem dap gaw shani shagu ngu na daram tawt lai nga ai lam mung tsun da ai re. Myen hpyen gumshem dap a dingsa gasat manghkang a majaw, mung masha hkying kaba asak si sum mat ai hte, mung masha mun lam gaw ni nawn ai htingbu mungdan ni de hprawng koi yen nga ra mat ai lam hte, ya aten hpyen yen wan mi jan nga wa sai re hpe mung chye lu ai. Myen mungdan gaw ndai yak hkak tsin-yam kaw nna lawt lu na matu n loi sai lam, UN salang kaw tsun da ai re. Myen hpyen gumshem dap ningbaw ni gaw, Sinpraw Dingda Asha ginra mungdan ni rai nga ai, ASEAN a simsa ai ladat hte manghkang hpe hparan na ngu ai pawng hpawm myit hkrum lam hpe n gawn n sawn galaw ai hte hkan sa ai lam n nga ai re nga nna mung tsun dinglun da ai re. Myen mungdan manghkang hpe shazim kau lu na matu ahkyak ai gaw, shinggyim ahkaw ahkang hpe hkungga ai hte hkan nang hkan sa ai lam gaw madung ahkyak re hte, ndai masa hpe du lu na matu gaw, Myen hpyen gumshem dap ningbaw ni hta lai nna, kadai mung ndai masa hpe n lu galaw ai, shaning na na gumshem ai lai ladat hte up hkang wa ai masa hpe jahkring kau ra ai hte, mara kaja rim hkrum ai mungdan ningbaw ningla ni hte mung shawa ni hpe lawan dat ya ra ai lam mung, UN salang ja ja tsun da ai hpe shiga hta tam madun da ai. Myen mungdan kata kasu kabrawng manghkang hte kaga mayak lam amyu myu a majaw, Htai mungdan de bungli sa galaw na matu du nga ai Myen mungdan masha law law nga ai re hte, nkau gaw lam amyu myu a majaw rim hkrum ai lam ni nga ai re hte, lawt nhtoi ladu hkrum sai ni hpe Htai asuya kaw lawan ai hku Myen mungdan de sa nhtang ai lam galaw ai majaw, Myen mung bungli masha ni n-gun madun ai lam rai ta shiga hta tam madun da ai. Hkyuk Jawng Rawng ngut nna, lawt ai nhtoi ladu hkrum sai ni hpe, Ranawng ginwang masha pru shang shara kaw aten na na nga shangun ai masa byin nga ai re hte, lawan lajan bai sa nhtang ai lam n nga ai. Ranawng masha pru shang ginra kaw shata lam hku tawn da ai masa a ntsa, n ra sharawng n-gun madun ai re lam chye lu ai. Rim hkrum ai law malawng gaw, Htai mungdan dingda daw Hkyuk Htawng kaw nna bai lawt wa ai Myen mung bungli masha ni re lam, mungkan shiga ni hta tam madun da ai re. Htai mungdan Ranawng ginra lit nga asuya kawn gaw, Myen mungdan bungli masha ni n-gun madun hpyi shawn ai lam hpe pri nem hkra galaw lu hkra bawng ban sa wa na re lam, Htai maga kawn gaw bai sa nhtang na matu ready byin ai rai tim, hkap la na Myen mungdan maga hkran de n jin shi ai re nga nna, Htai maga kawn tsun da ai re. Htai mungdan de Myen mungdan masha ni gaw tara n shang lam hku du shang ai lam ni a majaw, rim hkrum ai masha law law nga ai re hte, rim hkrum ai masha ni hpe lawt nhtoi ladu hkrum ai hpang, Myen mungdan de sa nhtang ai lam ni galaw nga ai re hte, ya byin nga ai masa gaw, Myen mungdan maga na masha bai hkap la ai lam hta n jin ai majaw, Htai masha pru shang hkyuk ni hta shata kaba nga ra ai masa hpe n ra sharawng ai majaw, n-gun madun ai re lam shiga hta tam madun da ai kaw na chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng, ngwi pyaw hkam ja nga mi ga law.